Изӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, ӕмӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстон уӕлдӕр тӕрхондон Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл аххосджынтӕн фӕлӕмӕгъдӕр кодта сӕ тӕрхоны уынаффӕ. Афтӕмӕй Ситохты Сослан ахӕстоны аст азы бӕсты фӕбаддзӕнис ӕхсӕз азы, Бигъаты Алан та цыппар азы бӕсты ӕртӕ. Цыппары дзы Уалыты Владимиры, Датиты Ацӕмӕзы, Дзампаты Олег ӕмӕ Цъукъиты Азӕмӕты та нысангонд тӕрхоны фхӕрдӕй суӕгъд кодтой. Шота Майсурадзе, Цомайты Георгий ӕмӕ Хохойты Аланӕн та сӕ тӕрхон ивд не рцыд. Ахӕстон фӕбаддзысты ӕртӕ азӕй дӕсӕм ӕрдӕг азы онг. Хуссар Ирыстоны президенты ӕвзӕрстыты дыккаг тур снысан кодтой дыууын ӕстӕм апрельмӕ, цыппӕрӕммӕ. Центрон ӕвзарӕн къамисы разамонӕг Гаджиты Эмилийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыккаг тур хӕстӕгдӕр хуыцаубонмӕ бацӕттӕ кӕнын нӕ уайы. Фӕлӕ знон Бибылты Анатолий фехъусын кодта, разы кӕй нӕ у, ӕвзӕрстытӕ цӕмӕй ӕрцӕуой кусгӕ бон, ӕмӕ Центрон ӕвзарӕн къамисмӕ уыцы фарстайы ныхмӕ бахӕсдзӕнис курдиат. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, президенты ӕвзӕрстыты дыккаг туры кӕй архайынц дыууӕ кандидаты. Фыццаг туры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Гаглойты Аланыл схъӕлӕс кодтой цӕрджыты 36 ӕнӕхъӕн ӕмӕ фарастдӕсӕм хай проценты, Бибылты Анатолийыл та 33 ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты. Отель Кадгароны хицау бизнесмен Хъазиты Тамерлан ӕртындӕсӕм апрелы йӕ машинӕйы ссардтой йӕ сӕры зынгхӕсгӕ цӕфимӕ. Хабары фӕдыл слестгӕнӕн органтӕ сарӕзтой уголовон хъуыддаг амарыны фӕлварыны тыххӕй. Фӕлӕ дыккаг бон нӕлгоймаг амард республикӕйы клиникон рынчындоны. Бархъахъхъӕнджытӕ нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй хъуыддаджы фӕдыл ахст ӕрцыдис 49 аздзыд Хуыбежты Роман. У коляскӕйыл инвалид, раздӕр ма уыдис зылынгонд. Ацы къуыри рабӕрӕг, Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операциимӕ Цӕгат Ирыстонӕй кӕй фӕмард сты ӕртӕ хӕстоны. Дыууын дыууӕаздзыд Эприкян Георгий, дыууын иуаздзыд Нартыхты Давид ӕмӕ ӕртын ӕртӕаздзыд Хуыгаты Радислав. Абоны бон бӕрӕг у, ӕппӕтӕй дзы Ирыстонӕй кӕй фӕмард сты 47 ӕфсӕддоны. Республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрад фехӕлдта бадзырд быроны полигон рекультивацимӕ цӕст чи дардта, уыцы организациимӕ. Уымӕн ӕмӕ, дам, сӕ хӕстӕ не ххӕст кодтой. Министр абон хицауады ӕмбырды фехъусын кодта, полигоны рекультиваци ныр кӕй контрол кӕндзӕнис ООО «Севосэксперт». Цӕмӕй рӕстӕг ма сафой, уый тыххӕй бадзырд бафысдзысты ӕнӕ тендерӕй. Контракты аргъ у дыууын фараст милуан сомы бӕрц. Сӕкӕрнизы фыццаг типӕй рынчын цы сывӕллӕттӕ сты, уыдонӕн республикӕйы Минздрав балхӕндзӕни глюкозӕйы барынӕн системӕтӕ. Аукцион бакодтой госзакупкӕты сайты. Балхӕндзысты сӕ фӕндзай сывӕллонӕн, ӕдӕппӕтӕй ӕлхӕд ӕрцӕудзысты 1200 системӕйы. Нӕ республикӕйы ӕдӕппӕтӕй сӕкӕрнизӕй рынчынты хыгъды ис 260 сывӕллоны. Раздӕр мах хъусынгӕнын кодтам, сӕкӕрнизӕй рынчын сывӕллӕтты ныййарджытӕ кӕй хъаст кӕнынц, сӕ бон кӕй нӕу райсын глюкозӕйы барынӕн системӕтӕ. Кӕд ӕмӕ сын сӕ Минздравы ххуысы кӕныны стандарттӕм гӕсгӕ хъуамӕ дӕттой лӕварӕй. Сӕ фарстамӕ сын йӕ хъус ничи дардта, фӕлӕ не рмӕджы фӕстӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй базмӕлд. Дзӕуджыхъӕу бахауд Уӕрӕсейы горӕтты хсӕнмӕ, кӕцыты ӕппӕтӕй тынгдӕр фӕзынаргъ цӕрӕнуӕтты аренд. Зӕгъӕм, иуатон фатеры арен 2000 дыккӕгӕм азы фыццӕгӕм кварталы фӕзынаргъ ис фараст процентыл ӕмӕ сси 14 мины бӕрц. Ахӕм хатдзӕгтӕ скодтой федералон портал Мир квартира аналитиктӕ. Донбассӕй лыгъд адӕм Цӕгат Ирыстоны кусынц библиотекӕртӕй, хъомылгӕнджытӕй ӕмӕ бӕласдонмӕ кӕсджытӕй. Ӕдӕппӕтӕй сын республикӕйы цӕттӕ сты раттын 187 кусӕн бынаты. Ныридӕгӕн нӕ республикӕ суазӕг кодта 305 Донецкӕй ӕмӕ Луганскӕй лыгъд адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй та нӕм ӕрцӕудзӕнис мин бӕрц адӕймаджы. Иууылдӕр ӕй зонӕм, алы аз дӕр Арвы комы фӕндагыл ацӕуынмӕ сӕ радмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыцы уӕзласӕн машинӕты рӕнхъытӕ кӕй адаргъ вӕййынц суанг сыхаг республикӕты онг. Шофыртӕ рады фӕлӕууынц къуыригӕйттӕ ӕмӕ дзы бирӕтӕн сӕ нервытӕ нӕ бабыхсынц. Айразмӕ дальнобойщиктӕ фӕхыл сты рады бынаты тыххӕй. Кӕцыдӕр дзы йӕ къухмӕ райста дамбаца дӕр. Фӕлӕ дзы хорз ӕмӕ ничи фӕхъыгдард. Ныр сӕ алкӕцыдӕр бафиддзӕнис фӕйнӕ мины штраф. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд та ныр авд зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы, ВКонтакте, кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!